السلام عليكم، أهلا بيكم مرة تانية. معاكم مستر أحمد عدلي and welcome to my channel. احنا لسه بنكمل في ال past tenses أو أزمنة الماضي. في فيديو سابق اتكلمنا عن ال past simple tense وعرفنا ال different uses of past simple tense والاستخدامات المختلفة والform والpassive. وفي آخر الفيديو اتكلمنا عن ال emphatic do وأنا سألت حضراتكم Did you subscribe to my channel؟ كلكم قلتوا yes. We did subscribe to your channel ودي اسمها ال emphatic do. النهارده هننتقل للباست تنس التاني. احنا قلنا قبل كده عندنا مجموعة من التنسز في اللغة الإنجليزية past simple, past continuous, past perfect and past perfect continuous. النهارده عندنا الزمن التاني هو ال past continuous tense. زي ما قلنا مرارا وتكرارا when it comes to tenses هنقسم اللسن بتاعنا جزئين، جزء محتاج understanding وجزء محتاج مننا حفظ شوية. الجزء اللي محتاج مننا فهم لازم تسأل نفسك when can I use ال past continuous tense؟ امتى استخدم ال past continuous tense وما استخدمش ال past simple ولا ال past perfect ولا ال past perfect continuous؟ أول حاجة ال past continuous tense استخداماته أقل شوية من ال past simple. أنا بستخدمه عشان أقول في وقت معين في الماضي كان في حاجة بتحصل وأنا بوصفها وهي كانت بتحصل. I was reading a book at 5 p.m. yesterday. تعالى كده نركز ونزومن على الجملة دي أكتر. I was reading a book at 5 p.m. yesterday. هذا ليس معناه إن أنا بدأت القراية الساعة 5 أو خلصت قراية الساعة 5. أنا عايز أقول إن الأكشن بدأ قبل الساعة 5 ولما جت الساعة 5 امبارح I was still reading the book وممكن يكون كملت شوية. لكن اللي يقول لك إمتى الحاجة بدأت وإمتى الحاجة انتهت ده اسمه ال past simple tense. They were playing chess at 7 p.m. yesterday. معناها إن هما بدأوا لعب التشيس قبل الساعة 7 وكملوا شوية بعد الساعة 7، لكن لما جت الساعة 7 they were playing. هو ده ال past continuous tense. علشان كده ال past continuous tense هو الزمن المفضل for your mama. لما ماما تحب تشتكي منك بتقول she was sleeping أو he was sleeping all night. ده كان نايم الليل كله. هي مش بتركز إن الحدث حصل وانتهى. هي لو عايزة تقول هو نام وصحى هتقولك he slept last night، لكن هي عايزة توصف الأكشن وهو بيحصل he was sleeping all night. ولما صحي من النهار he was playing on his phone in the morning where he was eating all afternoon and he was chatting all evening. يبقى ال past continuous tense بستخدمه علشان أقول إن في وقت معين في الماضي كان في حاجة بتحصل. وكمان بنستخدمه مع long action action interrupted by another action. احنا قلنا في اللسن اللي فات في الباست سيمبل لما يكون عندك two actions واحد long واحد short، الشورت اكشن يبقى في الباست سيمبل، لكن اللونج اكشن اللي هو كان باك جراوند اللي هو بدأ قبل ما الاكشن ده يقطعه واستمر شوية بعدها يبقى في الباست continuous tense. تعال نبص على الاكزامبل ده. She was watching TV when the phone rang. ده بقى يبقى في الباست continuous tense احنا بنسميه long action. She was watching TV when the phone rang. He was talking on the phone when his friend arrived. When his friend arrived ده يبقى past simple، لكن he was talking on the phone when his friend arrived ده longer action اللي that was interrupted أو اتقطع عن طريق short action. يبقى كده استخدامات ال past continuous عشان أقول في وقت معين في الماضي كان في حاجة بتحصل، أو عشان أقول إن في there was a longer action interrupted by a short action. ال long action أو ال background action اللي كان موجود اللي كان بادئ من قبلها هو ده يبقى في ال past continuous tense. عايزين برضو نتعلم مع بعض when don't we use ال past continuous tense. ما استخدمش ال past continuous tense مع مجموعة من الأفعال اسمها ال stative verbs. يعني لو أنت عايز تقول when I was young I was believing in ghosts. كنت مؤمن إن في عفاريت and this is not correct. المفروض الأصح أقول when I was young I believed in ghosts. يبقى ما تستخدمش ال past continuous tense مع ال stative verbs. ما تقولش I was being، ما تقولش I was loving، قول I loved، I believed، I understood، I knew and so on. برضو ما تستخدمش ال past continuous tense. احنا بنفضل نستخدم ال past simple tense when I talk about repeated actions. وخلي بالك من النقطة دي لأنك بتترجمها بالعربي. أنا رنيت عليك 6 مرات، نيجي نترجم نقول I was ringing، وعلى فكرة this is not correct. تقول I rang the bell 6 times. في التكرار يا شباب بنستخدم ال past simple tense، ويا ريت بلاش الترجمة باللغة العربية. تكرار repetition في الحالة دي ال past simple tense.
يبقى كده ما استخدمت ال past continuous tense مع ال stative verbs، وكمان when I describe a repeated past action أو حدث متكرر في الماضي. نروح للجزء التاني اللي أغلبكم شاطرين فيه، إزاي استخدم ال past continuous tense. أنا فاكر في ال past simple كنا بنقول إن في أفعال regular وفي أفعال irregular. هنا ما عندناش بقى، هنا بنستخدم was and were plus ال verb plus ing. وقلنا في حتة التنسز نركز إن إحنا نخلي بالنا من ال affirmative وال negative وال yes we know وال wh وال passive form. I was playing soccer. I was playing soccer yesterday. They were eating dinner. We were studying for the math test. يبقى هنا بنستخدم was and were plus ال verb plus ing. I was playing. They were eating. We were studying. طبعا الجزء الثاني النيجاتيف فورم. في النيجاتيف فورم طالما موجود عندي was and were فأنا ممكن استخدمهم. He was not watching TV. She was not studying for the exam. They were not sleeping at that time. يبقى هنا أنا عملت إيه؟ ولا استخدمت didn't، أنا استخدمت wasn't and weren't والverb plus ing. الجزء الثالث هو ال past continuous tense في ال yes و no questions. لو عايز أسأل أسئلة هنبدأ ب was where. Was he reading a book? Were they playing in the park when it rained? Were you sleeping when I called you? يبقى في الحالة دي بنبدأ ب was and were كauxiliary verbs، بعد كده بنجيب ال subject والverb plus ing. ننتقل لرابع حاجة وهو ال WH questions. What was he reading this time last weekend? What was he reading this time last weekend? He was reading a novel. Where were they playing when it rained? Where were they playing when it rained? They were playing in the garden. What were you doing when I called you? What were you doing? وخلي بالك السؤال ممكن يجيلك في السؤال، يعني يسألك what when I called you what did you do ولا what were you doing. طبعا لو أنا بتكلم عن حاجة كانت بتحصل لما اتصلت بيك يبقى what were you doing when I called you. I was sleeping when you called me. لو أنا ممكن أسألك في الوقت ده yesterday what were you doing this time yesterday. طبعا لما تجاوب على في اللحظة دي أي حاجة بدأت من قبلها وكانت مستمرة بعدها، في الحالة دي هتقول I was studying English, I was studying math, I was playing, I was watching TV. وده من أهم استخدامات ال past continuous tense، يوصف الحاجات وهي كانت بتحصل. وبكده في نهاية الفيديو نقدر نقول إمتى نستخدم ال past continuous tense عشان أوصف حاجة كانت بتحصل في وقت معين في الماضي، ولما أنا بتكلم عنها بوصفها وهي بتحصل. أنا بقول في الوقت ده I was for example teaching أو I was working أو I was watching TV. برضو بستخدمه مع long action اللي هو that was interrupted by short action. As I was crossing the road I saw an accident. ما نستخدموش مع stative verbs. ما تقولش وانا صغير I wasn't understanding English، لا قول I didn't understand English. وبرضو ما نستخدموش في repetition. لو انت عايز تقول انا عملت حاجة كم مرة، في الحالة دي ما تستخدمش ال past continuous. في الحل ده normally we use ال past simple tense. الفورم بتاعه هو عبارة عن في affirmative was and were plus ال verb plus ing، negative wasn't and weren't plus ال verb plus ing. وكمان number 3 الأسئلة بنبدأ ب was and were with subject وال verb plus ing. حتى لو هزود ال WH word أقول لك what was he doing what were you doing. ده الجزء الأول من ال past continuous tense. إن شاء الله يبقى في جزء تاني هنتكلم عن while و as و just as و when و during and so on، وكل ال adverbs أو time expressions اللي احنا بنستخدمها مع ال past simple وال past continuous. If you like the video, don't forget to subscribe to my channel and like the video if it's okay for you. إن شاء الله يبقى في جزء تالت بإذن الله هنكمل فيه ال time expressions. Thank you for watching. Goodbye.